si Lumbajong constituency arat ke do anaphan nili hinpen Lumbajong constituency committee a president hoya hinpen nang litong phan kardom nang sipilo kardom pini nang litong labang su live ke bang kela hello jasemet penawa por ahud APHLC Ladak Lumbajong constituency Arlu Paglangsu Apia Salong Penap APHLC Atum Jakong Perang Mate Six Schedule Awareness Kidi Pomji Pansi Chisik Sedang Pomtang Lolang Litu La Solong Kachupapon Central Committee abitung do anaphan dak Lumbajong constituency hoihin dan dami labangso Facebook live pen nang ito aphan chop hapon lo la pen paglangso apias lake ilitum kinamtang arni hotame apongtin dami itum APHLC tum si tum hada chepe hai pon verlo la pen hada ke claim ke dam me sen pen ajoksi alang litum kai tame thailong ri me sen ni itu malong le phelang jirai kom thip nang ji pu pen matha si hada gara tum tame un an thek an pen bangke alang litum apong tin a election hot tame me sen a result long la si nili hoye hin pen as a constituency a president hoye hin pen Nanglitum kaddu kowe arado anaphaname penapapor Lumbajong constituency angkang gedo an lapen a constituency tinpen hek anun anatum anatum nagache tudun ji ba kewang ji phansi nangitum phan labang so Facebook live panili penapapor ilitum kachup hapon ke lahalo ilitum a party, a president itu kecil honai, asar JI Qatar, IAS retired, alang lista mitung long, ang sitong lunji. Lapen itu ma general secretary, professor Sarkiri dong parakehai, alang lista me, ang sitong lunji. Sonda kaksi itu lamjai sarpo, ang tong Qatar, alang kami, ang sitong lunji. Lapen itu kecil honai, itu ma vice president, Rajas Kisor kehai, alang lista me, ang sitong lunji. Ason si, law secretary pen central committee abitung pen ni polo abitung do anatung tame ongdung atum penana si tongdung ji la pen asida Lumbajong jasemet apias tin pen a president secretary la pen pias kali di puang kang along ke do ward a president secretary do anatum penapilitum Paglangso apias atum alang atum aningarong pen labangso program kay rensolo kasi tong dun perji phansi nilihin pen nang lito phan chuning ripon lo nasong gagaksi ilitung kidamtang hodabang kelitong mizong lai ka jana nasi tum damlo ada langat su pranti langsu halapu hawar si tum damlo non jasemet Lumbajong lo apias tin itong kachihom rijia program itong deng pondon no lapen award tin along kami lasan no kasi non jasemet itong penababangke paglangso apias itong kumripon po pen nang itong hansuning ripon no penabili itong APHLC kora pedakoting jiruan utan na ba itong cerap cito dun no lapen labangso apias kachihom ri tanglet apen apilo pulo itong kaduk kawe Apias award lahai kado be chumri tangdal lo bolote ilitum ilitum makemang ajahak dolang ilino nomat itum dak labang so life long bang ni di thanbom dak ke sapo ka siksa dolang sa kami itum ajahak I step ke ding boning dolang Lumbajong long kasi nang itum anutin abang putin nami PSA president na secretary kado itu man nami labangso Facebook live kelong kan atum an nang atum PSA long lemra pedam ra pedam pan ward along kami nang itung pera pedam ra pedam pan nang itung
abang so berta chipi pon pupusi nili ning he pon lo pen penawa por kadoi panda phapon lo apor ke baji krisi bensi cheng ponji pen adim gelake parlang so lake nang itu pu manja hoi pen pulu chok ta chok balapu taralang so hoi pen nang tum dam pen ha da an elong adim dam po lapu manja ke dam tuwar na le nang litum sui ta chok tuwar ku masi feel dolo hala da hala piesta hala da masa feel da dolo hala da masi itu pe mampon to si ning chepon no un ambe na bangi tum cherat ke to dolo na pen itu alang litum iklem ka chikit duwalo mason thot penalang to ningarong chipilo le tum ta kato beta itu cerap chikit dun nang kusinang litum kan phapon kardong